siab hmo no rov qab tau los ntsib nej dua. Yog li ntawd nyob rau hmo no kuv ho yuav muab ib zaj dab neeg coj los tham rau peb sawv daws tau mloog thiab na yom. Es ib tsoom phooj ywg mloog txhua tus nej los ua siab ntev nrog kuv mloog thaum pib kom txog thaum xaus thiab nej thiaj yuav nkag siab lub paus txog rau lub ntsis nyob rau ntawm zaj dab neeg ntawm no thiab no yom. Ces yog li ntawd zaj dab neeg ntawm no no mas yog tuaj ntawm ib tug kwv nyob rau sab Nyab Laj teb tuaj lawm na. Ces tus kwv ntawm no nws kuj hais tias zaj dab neeg ntawm no yog tshwm sim nyob rau lawv yawg phaj lawm xwb no. Es nws hnov nws txiv tham rau nws ces nws thiaj muab tuaj kom kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog no na yom. Ces koj kuj sau tuaj tias nyob rau thaum ub xyoo 1977 ntawd kiag nyob rau sab Nyab Laj teb ntawd, ces peb muaj ib tug txiv yawg. Peb tus txiv yawg ntawm no mas lub npe hu ua yawg Paj Zeb no na. Ces peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no yog ib tug neeg uas txawj txawj kev cai dab qhuas tas zog. Hais txog kam zaj tshoob mus rau tsiv xaiv tej ntawd ces yawg yog ib tug keej tshaj plaws nyob rau hauv peb rau xya lub zos ib cheeb tsam ntawd. Vim rau qhov yawg yeej kawm puag thaum yawg hluas hluas ces yawg twb muaj hnub nyoog li 40 xyoo lawm los yawg kuj yog ib tug neeg keej keej tej no tas zog. Yog rooj tshoob twg es yog peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no, yawg mus ua mej koob ces thaum yawg mus hais zaj thiab yawg mus ua rooj tshoob no ces yeej tsis nyuaj kiag li na yom. Luag teb luag chaw yuav cav hais tias txooj xeem Hmoob ntawd yog ib txooj xeem Hmoob nkhaus no los peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawd yog ib tug ncauj npliag npliag tas zog ces yawg mus tham luag qob luag qaim ib pliag xwb ces ua rau lawv siab cia li muag ces lawv cia li ua tshoob ua kos lawm xwb. Ho yog yawg mus daws rooj plaub twg no los yawg yog ib tug neeg nyiam nyiam tham lus ces yawg tham ub tham no tham ub tham no ces ib me pliag ces lawv siab muag ces tham zoo li no tej plaub tej ntug ntawd cia li yooj yooj yim lawm. Tsis tas li ntawd peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no los yawg kuj yog ib tug neeg txawj neeb kawg nkaus thiab na. Yawg yog ib tug neeg txawj txawj neeb, cov neeg uas nim no mob luag hais tias raug dab ub raug dab no los luag teb luag chaw ob peb lub zos ntawd luag ua tsis zoo los peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no yawg mus ua xwb ces tib thaj xwb ces me nyuam los yog sis luag tej poj niam luag tej txiv ntawd ces yeej sawv hlo lawm ntag na. Yawg yog ib tug neeg txawj txawj ua neeb, kev cai dab qhuas los paub paub thiab tsis tag li ntawd los yog ib tsev neeg uas txawj txawj hais lus na. Peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no mas yawg yog ib tug neeg hais lus ces yawg tsis yog thwb neeg os hais lus ceev ceev li peb cov niam no. Yawg maj mam xav mam hais, tiam sis yawg yog thwb neeg kheev kheev tham. Hais lus ces yog yawg mus ntsauv rau qhov twg ces neeg ces mus ntsauv yawg tham ib pawg ib pawg rau qhov ntawd xwb na. Ces yog li no los peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawd los nyob tau hauv peb lub zos hauv no twb yog tau muaj kaum tawm lub xyoo lawm. Ces muaj ib xyoo yog xyoo 1978 ntawd kiag na. Ces thaum no peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawd mus ua tau ib daim teb, ib daim teb ntawd mas deb tsawv, deb tag nrho peb cov kwv tij nyob rau hauv peb lub zos hauv, ces peb muaj li 60 los yog 78 neeg. Ces peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no yawg txawm mus ua tau ib daim teb nplej rau puag pem roob loj kawg nkaus pem lawm. Ces yog daim teb ces yog daim kawg nkaus puag pem ntug zoov. Mas peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no los yawg yog ib tug neeg nquag nquag thiab. Yawg cov mov cov txhuv tej nplej tej ces yawg noj ib xyoos yeej tsis tag li na. Peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no thiab peb tus niam pog ntawm no ces yawg nim no muaj me nyuam yog rau leej me nyuam. Tab sis peb tus txiv yawg ntawm no ces nplej ces yeej noj tsis tag li, vim rau qhov yawg yog ib tug neeg siab dawb siab zoo thiab ces tej kwv tij neej tsa pem toj nram hav thov yawg mus pab luag tej leg qas leg num, ua tshoob ua kos los yog ua neeb ua yaig ces luag yeej thauj tuaj li na. Tej tug ces luag kuj thauj kiag, xuas nees thauj ib tug ob tug txiv nees ntawd tuaj ces txhuv nrov qev los yog tsheej ob peb hnab nplej tuaj li ces yawg kuj tsis yog thwb neeg thov thov khawv na yom. Yawg kuj muaj txaus noj txaus haus, noj mas yeej tias noj seem noj so ntag, nyuj twm qab vaj tsib taug khi txog ob peb tug. Ho liaj teb tej los yeej loj thiab ntau dav, nplej mas yeej noj tsis tag li ntag. Tiam sis vim rau qhov yawg ib tug neeg siab dawb siab zoo ces cov kwv tij sawv daws pem toj nram hav nkauj muam nraug nus sawv daws puav leej nqa tuaj pub yawg noj xwb na yom. Ces yog li ntawd yawg tseem mus tau ib niag teb rau puag pem, lub niag caij tab tom pib luaj teb tag nrho sawv daws tab tom mus tsuav zom zaws rau hauv no na. Ces yog li ntawd muaj ib tug txiv ntxawm nyob rau ib lub zos. Tus txiv ntxawm ntawm no mas lub npe hu ua Nkaj Xeeb no na. Ces tus txiv ntxawm Nkaj Xeeb ntawm no yog tus poj niam mob mob tas zog. Yog tus poj niam ces twb mob tau peb lub hlis yog plaub lub hlis lawm, tsis zoo li, lub plab cia li loj loj li peb hais tias raug plab zag ntawd lawm. Ces thaum no lauj tus txiv ntxawm ntawm no yawg kuj tau mus thov neeb thov yaig ob peb lub zos ntawd tag, tuaj ua tag los tsis zoo, ua li cas tag los tsis zoo ces hnov lawv cav cav hais tias yog peb tus txiv ntxawm no Paj Zeb ntawm no yawg txawj txawj neeb li, yawg thiaj tuaj thov. Ces thaum no tus txiv ntxawm Nkaj Xeeb ntawm no yawg thiaj taug kev tuaj txog puag tom peb lub zos. Ces thaum yawg tuaj txog lauj, peb tus txiv ntxawm los yog peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no tsis nyob tsev lawm, mus pw teb lawm ces yawg xam maj taug ko taw ntawd rau puag pem teb ces yawg mus txog pem teb ces ua ntej hmo ntawd mas peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no twb ua ib zag npau suav no. Yawg ua ib zag npau suav hais tias muaj ib tug txiv yawg los laus lawm, plaub hau txwm dawb paug ntag, los hais rau txiv yawg tias, Me tub, nim no twb yog muaj ib tug ntxhais na, muaj ib tug ntxhais nim no nws pheej tuaj ntxhua ntxhua khaub ncaws rau ntawm kuv lub qhov rooj es kuv twb hais nws ntau ntau zaus lawm, tab sis mas nws tsis mloog li na, nws pheej ntxhua tej khaub ncaws qias qias neeg rau ntawm kuv lub qhov rooj es kuv tsis nyiam li. Nim no lawv yuav tuaj thov koj tuaj tu plaub tu ntug, mas koj yog ib tug neeg uas hais los yaj ceeb los yaj ceeb yuav, hais rau yaj ntug los yaj ntug yuav ces tag kis mas lawv yuav tuaj, nws tus txiv yuav tuaj hais koj, mas yog koj tuaj tu ces kuv hais no rau koj na, koj mus hais rau tus ntxhais ntawm no kom nws tseg nws txoj kev uas tuaj ntxhua khaub ncaws rau kuv tej qab vaj tsib taug swb swb kuv ntawd kuv tsis nyiam. Yog nws tsum no ces nim no kuv tsis ua mob ua ntsaj rau nws, ho yog nws tsis tsum no ces kuv tsis zoo siab thiab na, es koj ho pab hais li ntawd rau nws. Peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no tsim dheev los txog ces qaib qua nroo ntws puag tim tej hav zoov kwv yees li 3 moos los yog 4 moos ntawd lawm no na. Ces thaum no lauj, tus txiv ntxawm Nkaj Xeeb ntawd tuaj txog pem teb ces twb yog tav su dua li ntawm 2 moos los yog 3 moos ntawd lawm. Ces tus txiv ntxawm Nkaj Xeeb ntawm no thiaj li tuaj nrog peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no dob dob nroj luaj luaj tsuas tsuas teb ib pliag ces nws thiaj hais tias, Mus nram tsev kuv nrog koj tham peb los no ces thaum no lauj, peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no thiab tus txiv yawg Nkaj Xeeb ntawm no ob tug thiaj los. Los txog rau nram tsev teb no ces yawg thiaj los tham tias, Nim no kuv tuaj no mas tsis muaj dab tsi na. Hais rau koj, kuv tuaj no ces kuv tus poj niam mob mob tom peb lub hlis no lub plab loj loj li lawm, es kuv twb mus nrhiav cov txiv neeb txiv tshuaj qab zej hauv zos, cov kuv paub ces kuv twb mus thov tag lawm sawv daws tuaj ua tsis zoo lawm. Mas kuv hnov luag cav cav hais tias koj los kuj txawj neeb thiab ces ua no, kuv thov koj tso, koj txhob xav li cas, koj mus pab kuv ib thaj neeb kho kuv tus poj niam, lossis yog saib kuv tus poj niam. Thaum no peb tus txiv yawg twb paub kiag los ces peb tus txiv yawg thiaj hais rau tus txiv ntxawm Nkaj Xeeb ntawm no tias, Tub, kuv es kuv hluas hluas xwb kuv twb tsis paub dab tsi os, kuv es tshav ntuj ziab laus xwb twb tsis yog paub kev cai dab qhuas npaum twg. Lub nyuag koob nyuag npe ces luag lam cav cav xwb os, kuv twb tsis paub dab tsi thiab. Cas koj tsis mus thov cov txiv neeb txiv tshuaj nyob ze ib cheeb tsam ntawm koj na? Tus txiv ntxawm Nkaj Xeeb ntawd cia li mus pe kiag lawm no na. Yawg mus pe ob peb pes tag nrho ces yawg rov qab los thov dua. Ces yawg thov ob peb lwm li ntawd ces thaum no ua rau peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no xav xav ces yawg thiaj hais rau peb tus niam pog hais tias, Koj niam, seb lawv tuaj thov yuav mus ua neeb no es ua cas nej puas tau luag pw na? Yog nej tau luag pw no ces nej pw tso, kuv mus pab lawv ua ib thaj neeb saib tus tub ntawm no tus poj niam tso. Thaum no peb tus niam pog los kuj hais tias, Koj hauj lwm xwb los as, yog koj yuav mus los koj mus koj, twb ob peb tug me nyuam thiab ces peb nyob los tau, peb mam pw peb tsis ua cas no ces. Thaum no peb tus txiv yawg thiab tus txiv ntxawm Nkaj Xeeb ntawm no ob tug thiaj rov qab los rau nram tsev na. Ces nkawd los txog rau nram tsev ces nkawd kuj los tu tej twj cuab yeej ua neeb ntawd tag ces ob tug ntawd maub mus rau tom lawv lub zos lawm no. Qhov ntawd tos nws yog qhov deb tsawv mus kev taw ces thaj tsam li 3 xuab moos xwb no na yom. Ces nkawd maub mus txog tod ces kuj mus kib paj rhaub tshuaj tag ces peb tus txiv ntxawm, yog peb tus txiv yawg ntawm no thiaj ua neeb na. Ces ua ua neeb mus txog rau hauv ces yog lauj, yog raws li yawg zaj npau suav yog tus niag txiv yawg zaj ntawd nyob rau hauv. Ces nim no nws muab nim no tus txiv ntxawm Nkaj Xeeb no tus poj niam na, nim no nws muab rua ncauj ces nws muab dej cov dej uas los yog cov niag kua khaub ncaws kua kauv na yom, ntawd tsis hu ntawd muab laub rau tus poj niam lub qhov ncauj ces kom tus poj niam nqos, nqos mus xwb no ces tus poj niam lub plab haus dej ntau ntau ces yog tus poj niam ntawd lub plab txawm cia li loj li ntawd lawm no na yom. Ces thaum no lauj peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawd no mus ua neeb txog hauv ces kuj mus sib teem, sib teem sib tham tag hais tias nim no tuaj yeem muab ib txhiab xyab ntawv rau tus txiv zaj laug ntawm no thiab, tsis tag li ntawd los mas muab tus nyab no txwv tsis pub tuaj rau nram tus kwj deg nrad lawm. Mas nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd ces muaj ib tug kwj deg me me no, tus kwj deg ntawd mas lub caij ntuj nag ces kuj huam loj tsawv, yus twb kwm tsis tau. Tiam sis yog lub caij ntuj qhua no ces los me me ntawm ntawd lawm xwb, ntub qaum ko taw lawm xwb. Cov neeg sawv daws pheej mus ntxhua khaub ncaws rau ntawd no na. Tiam sis tus nyab no nws tsis mus ntxhua rau ntawm qhov lawv sawv daws ntxhua, nws tseem mus ntxhua rau ib qho deb zog rau nrad li uas ob lub quav tsev rau nrad lawm. Ces nrad mas muaj ib niag pob zeb kheeb kheeb luaj li lub niag rooj mab ces zoo zoo ntxhua khaub ncaws ces nws pheej mus ntxhua rau ntawd no na. Ces hauv lub qab pob zeb hauv no ces muaj ib tug ib yim zaj los nyob rau hauv lub qab pob zeb hauv no. Ces ntshe nws pheej ntxhua ntov saum no rau hauv ces ntshe luag tsis nyiam luag thiaj li ua li ntawd no na. Ces thaum no peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no yawg thiaj li mus muab teem li ntawd tag ces nws nqis los txog ces nws kuj los tham tej no tag rau tus txiv ntxawm Nkaj Xeeb ntawm no lauj. Ces yog li ntawd ua neeb tag li ntawd tag ces peb tus txiv yawg kuj rov qab los lawm. Ces txij hnub ntawd ces tus niam tais los yog tus niam ntxawm Nkaj Xeeb ntawm no cia li zoo lawm na, lub plab cia li zoo me lawm lauj. Ces peb tus txiv ntxawm ntawd rov qab los rau tom tsev. Kaj ntug ntawd ces rov qab los rau pem tom tsev ces nyob rau hmo ntawd ntxab ntxawm hmo ntawd kiag thiab no na. Ces peb tus niam pog ntawd pw rau pem teb. Ces peb tus niam pog ntawd ua ib zaj npau suav txawv txawv tas zog lawm no na yom. Txawm npau suav hais tias ua cas peb tus txiv yawg ntawd mus ua neeb los txog rau pem tom ib nrab kev ntawd, ua cas muaj ib tug heev nyuj mas tus heev nyuj ntawd yog ib tug heev nyuj dub no na yom, tus heev nyuj dub dub tas zog. Kub mas ntse ntse cuag riam xwb lauj. Nyob ntawd mas npaum nkaus cov nyuj uas khav khav sib nraus es tshuab plig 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 pleg ntawd ces nyob ntawm kev ntawd ces peb tus txiv yawg ntawd los tod los ces peb tus niam pog nyob tom no ntsia ces tus nyuj ntawd mas muaj peev xwm tshuab plig pleg plig pleg plig pleg hov nqov cuag tug tsi ntawd rau peb tus txiv yawg lauj. Ces peb tus txiv yawg ntawd thiab tus niag nyuj ntawd ob tug cia li sib ntaus no na. Niag nyuj ntawd xuas kub ho peb tus txiv yawg ntawd xuas ntaj neeb ces niag nyuj ntawd nrau peb tus txiv yawg ces xuas ntaj neeb ntaus niag nyuj no tas zog. Peb tus txiv yawg ntawd qw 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 kom neeg pab los tsis muaj neeg pab li, pab tsis tau li. Ces txog thaum kawg tus nyuj ntawd tib kub los mus ces tib teb tshab plaws ntawm peb tus txiv yawg ntawd ib sab qab mis sab xis ntawd tshab plaws nram nraub qaum ces tus nyuj ntawd kwv hlo peb tus txiv yawg ntawd ua vaiv vias kiag lauj. Ces peb tus txiv yawg ntawd quaj los quaj los qw los qw tas zog no na. Ces ua rau peb niam pog ntawd tsim dheev los txog, peb niam pog ntawd tawm ib ce fws npliag nplaws. Thaum ntawd twb yog kaj ntug twb yog li ntawm 5 moos ntawd lawm. Ces peb niam pog pw tsis tsaug zog lauj, ces peb tus niam pog ntawd cia li sawv los ua tshais. Los ua tshais lawm xwb ces thaum no ua tshais tag noj tshais tab tom pib mus tsuas teb ces mas pom peb tus txiv yawg ntawm no tuaj txog na. Ces tuaj txog ces peb tus niam pog los kuj tsis qhia peb tus txiv yawg thiab. Ces ob tug cov me twb ua teb ntawd tau muaj peb plaub hnub tsuav ntoo tag, ces cov me los txog tsev ces nim no peb niam pog ntawd mam tham lawv zaj npau suav rau peb txiv yawg mloog. Ces peb txiv yawg kuj tias, npau suav tej laus hais tias npau suav pom nyuj nraug yus ces nyaj yuav tau khaub thuas xwb tsis muaj dab tsi no na yom. Ces kuj hais li ntawd rau peb niam pog tag xwb ces kuj tsis fab quav ntsej yuav mus nrhiav, yuav mus saib yaig no. Ces peb txiv yawg ntawd los nyob kiag tau li 15 hnub tom qab xwb, tseem muaj ib tug tub no na yom, ib tug tub ntawd no mas, tus tub ntawm no txiv no mas lub npe hu ua Nom Kos no. Nom Kos ntawd tseem muaj ib tug tub lub npe hu ua Kub no, yawg mus yuav tau ib tug poj niam los. Ces yuav tau ib tug poj niam los lauj, ces nyob rau lwm lub zos deb tsawv ntawm peb tus txiv yawg ntawm no, mus ntawd tod mas mus kev taw mas yog luaj ib tav su thiab. Ces thaum no tus txiv ntxawm uas Nom Kos no tus tub Kub ntawd yuav tau ib tug poj niam los ces lawv thiaj tuaj thov peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no yawg mus ua mej koob na. Vim rau qhov lawv yeej paub tias lawv caj ces ntawd mas yog ib caj ces uas nyaum nyaum kawg nkaus. Ces yog li ntawd lawv xav tau peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no yawg mus ua mej koob seb lawv niam tais yawm txiv ntawd puas ua yooj yim no los mas. Ces thaum no peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawd los kuj nyob hauv tsev na yom. Ces hnub ntawd thiaj tso tau ob tug neeg tuaj. Tuaj txog ces tuaj thov peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no ces txiv yawg Paj Zeb thiaj hais rau peb niam pog tias, Koj niam, ua li cas na, puas mus los tsis mus no ces peb niam pog los kuj tias, Seb yus ntsuas seb yus mus puas tau xwb no mas, yog yus ntsuas tias yus mus tau ces yus mus xwb, ho yog yus ntsuas tias yus mus tsis tau no ces hais kom meej rau lawv no ces lawv tuaj thov kaum thov ces lawv pe pe no yom, lawv kuj pe ob peb lwm lawm ces peb tus txiv yawg ua tsis tau tes. Thaum no peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawd thiaj li hais rau hais tias, Nim no yuav mus los puas sij mus, nim no mus los mus, mus pab nej xwb, yog mus yog hais tias tag kis mus no ces neeg kis peb los xwb no ces tsis tau ua tsi ces mus los mus. Thaum no los peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawd thiaj li kom peb niam pog ntawd nrhiav su thiab nim no nrhiav ob peb khaub ncaws rau peb tus txiv yawg hnav ces lawv thiaj tuaj mus lawm na. Ces lawv tuaj mus ua tshoob txog rau tod ces lawv kuj tuaj mus ua tshoob ces lawv Hmoob tod los ntsia kiag yog peb tus txiv yawg xwb ces lawv yeej paub hais tias yog peb tus txiv yawg tuaj lawm ces yeej yuav tsis muaj qhov nyuaj no ces lawv txog tod ces lawv cia ua yooj yooj yim lawm xwb no na. Lawv cia li ua tshoob li peb tshoob Hmoob ntawd ces lawv ua tau ib hnub ntawd xwb ces hnub thib ob ntawd mus pw ib hmos xwb ces peb tus txiv yawg thiab lawv rov qab los rau tom tsev no. Ces lawv los txog rau tom niam pog thiab txiv yawg tsev tom no no ces nyuam qhuav yog li thaj tsam ntawm 3 moos lawm xwb ces lawv cov tom no twb npaj tiam mej koob tib si lawm no na. Ces lawv kuj los sib tiam sib tiam mej koob ntawd tag ces twb yog thaj tsam ntawm 5 moos kiag lawm no. 5 moos kiag lawm ces thaum no peb tus txiv yawg tias, Nim no kuv yuav mus tsev, nim no kuv yuav mus tsev, twb tuaj tau ib ob hnub lawm thiab ces xav xav mus tsev li, kuv yuav mus tsev no ces lawv twb tsis pub na. Lawv tus tswv tsev hauv los yog tus txiv ntxawm Nom Kos no yawg twb cheem cheem tsis pub peb tus txiv yawg los. Ces peb tus txiv yawg ntawd nws pheej dwb los, yuav los tsev xwb xwb no ces lawv sib hais sib hais tsis tau ces peb tus txiv yawg ntawd txawm los lawm. Ces lawv yeej tsis tau, lawv twb muab nqaij muab sawb tag lawm tab sis peb tus txiv yawg tsis nqa los no na. Ces peb tus txiv yawg txawm los, yawg los ib leeg, yawg los dhau plaws ntug zos ntawd los tom no xwb ces txoj nyuag kev av ntawd yog ib txoj kev av uas nim no sawv daws mus liaj mus teb cuag tus tsis thiab ces muaj muaj hmoov av no na. Ces ua cas peb tus txiv yawg ntawd los dhau plaws ntug zos ib nyuag qho deb tsawv xwb ces ua cas peb tus txiv yawg ntawd pom ob tug hneev taw tsuj hauv kev, ob tug hneev taw me me li cov me nyuam yaus uas 3 xyoos ntawd xwb ces tsuj hauv kev sib nrheev sib nrheev ces, o, peb tus txiv yawg ntsia ntsia peb tus txiv yawg tias, Ab, ua cas twb tsaus ntuj no lawm es leej twg tseem coj me nyuam taug kev no ne? Zoo li qhov no mas ntshe yuav yog ob tug taug kev ntawd rau tom no lawm. Ntshe yog muaj neeg yuav mus tom zos los mus dab tsi, ntshe luag coj me nyuam ntag lauj. Ces yog li ntawd peb tus txiv yawg rau rau siab caum no na, caum caum los txog ntua tom ib qho niag hav zoov loj tsawv ntawd ces muaj ib qho niag nkhaus no, kev nkhaus no ntsia sab tid ces ua cas los txog lub kwj ha ntawd ces peb tus txiv yawg ntawd pom ob tug niag dub nciab nyob rau ntawd los. Ob niag me me ntawd los zaum rau ntawm ib yag niag cav ntawd nyob tib pob rau ntawd ces peb tus txiv yawg taug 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 kev los txog ntawd ces ob niag ntawd yeej tsis nti li no, ob tug plaub ntxhov poog ho hnav ib leeg ib lub niag zam, ib leeg ib lub niag zam uas zam Hmoob ntawd ces nyob ntawd ces sib thab luag ntsuag qees rau ntawd lauj. Ces peb tus txiv yawg los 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 tau los txog ntawd ces peb tus txiv yawg ntsia ob niag ntawd, ces ob niag yeej tsis tsa ntsej muag ntsia peb tus txiv yawg li no na. Ces txiv yawg ntsia ob niag me nyuam ntawd tag ces txiv yawg txawm hais ib nyuag lo tias, Me nyuam, twb yuav tsaus ntuj ua cas neb tsis mus tsev, neb tseem pheej ua si, neb yog leej twg ob tug me nyuam na? Ob niag ntawd cia li tig kiag ntsej muag los rau peb txiv yawg no na yom. Ces peb txiv yawg Paj Zeb ntsia ces ob tug pob ntseg nyias nyias ho muaj muaj cag plaub ntxhees yees ho nti ncauj liab ploog, ob ntsej muag xiav xiav lawm. Ces yog ob niag poj ntxoog lauj, ces peb niag txiv yawg Paj Zeb ntawm no cia li qw tib suab tias, Ob na, pab lawm no xwb ces peb tus txiv yawg Paj Zeb cia li dhia lwm dhia liam los no na. Ces dhia ib nyuag qho li ob lub qhov tsev ntawd xwb ces txoj nyuag kev ntawd mas yeej tsis muaj hmab los hauv kev li no. Tab sis peb tus txiv yawg Paj Zeb cia li los dawm nws dawm nws tus dab tsi li ntog nrov toog rau hauv plawv kev ces ua rau peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no tes taw cuam yaum tag lauj. Ces txiv yawg Paj Zeb xav zoj rau hauv lub siab tias, Zaum no kuv los ntsib dab ces tuag lauj, kuv tuag lauj. Zaum no mas ntshe ob niag tsov tom nkhaus taw no ntshe yog muab kuv ntaus kom kuv tuag qhov no ntshe kuv tsis pom kuv cov niam tub lauj no ces peb tus txiv yawg xav tau kiag li ntawd ces yawg zog ntoog phawm tam sim ntawd ces fwm tas ces fwm tuag no na yog. Ces peb tus txiv yawg ntawd twb ntog rau hauv av ntawd thaj tsam li 5 nas this kiag lawm. Ces thaum no peb tus txiv yawg mam nco dheev txog tias, Txheev kuv cov qhua neeb lauj no ces peb tus txiv yawg ntawd mam li txheev kiag nws cov qhua neeb no na. Nws txheev lawv cov neeg ua neeb mas lawv yeej muaj lawv ib txwm qhua tawv tawv os, ib txwm qhua noj tooj noj hlau ntawd no na. Ces peb tus txiv yawg Paj Zeb txheev tsuag tsuag nws cov qhua neeb tawv tawv no thaj tsam li tsib rau nas this kiag xwb ces peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawd mam li hnov nws tej tes taw ntawd tsis cuam yaum mam li nti tau no na. Ces peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawd mam sawv los txog ces twb tsaus ntuj zuag lawm lauj. Tsaus ntuj zuag ces peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no tuam phov ntws los tsev lauj. Thaum no yawg khiav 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 los txog rau tom zos no ces yawg mus kev yus mus maj mam mus xwb ces twb yog 3 xuab moos ntawd. Tab sis peb tus txiv yawg khiav xwb ces yawg siv sij hawm li 40 rau 50 los yog luag 1 xuab moos ntawd xwb ces yawg twb los txog tsev ces neeg tab tom noj hmo zom zaws, cov noj ntxov ces twb pw lawm ho cov noj lig ces tab tom noj hmo zom zaws no na. Ces peb tus txiv yawg los txog ces khob qhov rooj pag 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 no ces, Sawv sawv sawv, koj niam sawv qhib qhov rooj tsuag tsuag, kuv tsis tau luag li no ces thaum no peb niam pog thiaj sawv tsees qhib qhov rooj los. Ces peb tus txiv yawg nkag plho los hauv tsev ces nti ncauj xiav tag ho ib ce fwm tag ib ce fwm tuaj ces peb niam pog thiaj nug tias, Ua cas koj khiav tag npaum no, yog koj pom dab tsi no koj txiv? no ces peb tus txiv yawg ntawd thiaj li tham qhia peb niam pog na hais tias yog peb tus txiv yawg los ntsib ob niag poj ntxoog zoo li ntawd no ces, thaum no peb niam pog thiaj cem peb txiv yawg tias, Ne, twb tsaus ntuj lawm ua cas koj tsis pw mas es koj tseem ho yuav los dab tsi mas? Tsaus ntuj lawm pw los as, lawv twb cheem koj pw es koj tsis pw koj los dab tsi mas? no ces peb tus txiv yawg kuj tsis teb li na yom. Ces txij kiag hmo ntawd ces peb tus txiv yawg ntawm no cia li ua kub ua no ua kub ua no lawm lauj. Ces ua kub ua no tau muaj li ob hnub los yog peb hnub ntawd ces peb tus niam pog ntawd thiaj li mus nqa ib co xyab ntawd na, nqa tau ib co xyab ntawd mus thov ib tug txiv neeb nyob rau nram qab zog saib. Ces tus txiv neeb ntawd los nws kuj yog ib tug neeg keeb keeb neeb kawg nkaus thiab na, tiam sis tsis tau npaum li peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no thiab no. Ces nws saib tag ces nws thiaj tias, Ub, yog nim no peb tus txiv yawg ntawm no raug lawm. Twb yog peb tus txiv yawg ntawm no nws yog ib tug neeg siab loj siab dav, txiav plaub txiav ntug los txiav ncaj ncaj thiab txawj txiav plaub txiav ntug li. Nim no twb yog lawv yuav los tos peb tus txiv yawg ntawd mus pab lawv txiav rooj plaub no ces, thaum no peb tus niam pog ntawd poob siab nthav lawm. Ces tus txiv neeb ntawd thiaj hais rau peb niam pog tias, Koj rov qab mus mas koj ua tib zoo mus kom koj txiv yawg ntawd tsaws ib thaj neeb zoo na, tuaj ua sai sai tom ntej no tsis pub dhau li ntawm 5 mus rau 7 hnub ntawd, dhau qhov ntawd ces pab tsis tau koj tus txiv lawm no ces peb tus niam pog ntawd thiaj ya ntxiag los rau pem tsev no na. Ces peb tus niam pog ntawd kuj los kom peb tus txiv yawg ntawm no, txiv yawg los yog peb tus yawg koob ntawm no, tsaws ib tug txiv neeb no ces tsaws tag cov txiv neeb nyob ze peb tsib rau lub zos ntawd ces tsaws tsis tau tus twg li lauj. Tsaws tus twg los tsis tau, tsaws tus twg los tsis tau li ces tsaws tsaws neeb tau muaj li peb plaub hnub ntawd ces tsis tau neeb lauj. Ces thaum no peb tus txiv yawg ntawd cia li mob hnyav lawm zuj zus, mob hnyav lawm zuj zus na. Ces yeej hais ncaj kua dis ces yeej haus tsis taus li lawm. Pw pw txog ib tag hmo ces peb tus txiv yawg cia li hais tej lo lus txawv txawv thiab nws cia li ua li tsov nyooj no na. Nyob nyob ces cia li tias, Khiav mus mas, tsis tau txog sij hawm pheej yuav los tos kuv dab tsi nej na, pheej los zov rau kuv luaj li. Khiav mus, txog caij txog nyoog kuv yeej paub kuv yeej los kuv na, cas nej pheej los ua li nej rau kuv li no. Lawv cov tuaj zov ces lawv kuj tias, Koj hais dab tsi na, hais dab tsi tij laug los yog Txiv yawg, koj hais dab tsi no ces peb tus txiv yawg yeej teb kiag na hais tias, cov yawg tsov tom nkhaus taw nraud na, pheej los nyob nraud ntxhi kuv tias kom kuv mus no es lawv laj laj tos kuv li lawm na. Ua rau cov neeg lawv tuaj zov no ces tej tug siab me ces lawv yeej sawv poj kawm zov zov li na. Ces lawv zov zov peb tus txiv yawg ntawd tau muaj xya hnub kiag ces hnub thib xya no ces hmo 7 tsaus ntuj ntawd no, ces ua cas lawv nyuam qhuav noj hmo tag nrho cov neeg pw ntsiag to xwb ces ua cas cia li hnov ib lub suab miv quaj no. Nyob nyob ces lub suab miv cia li quaj, meo no, meo no ces quaj muaj ob peb suab ces txias siab no na yog. Ces ua rau lawv cov niag zov ntawd txheej thaud los tsis muaj fais fab li no thiab na, tsuas yog mus tawm niag teeb rau av rau pem xwb ces zov xwb na. Ces ua rau cov neeg ces poj kawm sawv ib ce tag ib ce tuaj hauv ko taw ti nkaus taub hau lus. Ces thaum no niag miv ntawd quaj kiag li thawj tsam li 10 nas this kiag xwb ces peb tus txiv yawg cia li sawv tsees saum txaj na. Peb tus txiv yawg mas yeej yuag yuag lawm no, ces sawv tsees los zaum khwj ywb li uas peb hais tias dev nte taws los yog aub nte taws ntawd ntag, ob sab tes txheem kiag hauv ho zaum khwj ywb kiag ces zaum li tsov lawm ntag. Ces peb tus txiv yawg ntawd cia li nyooj kiag tam sim ntawd tias, cov niag tsov tom tuag, ua cas kuv twb hais rau nej lawm hais tias txog caij txog nyoog kuv yuav los no, ua li cas nej pheej yuav los hu kuv tag npaum no na? Ua cas nej yuav los phov kuv tas hnub tas hmo xwb, kuv tsis tau zoo nyob tsis tau zoo noj tsis tau zoo haus li, nej yuav thov tuag los cas cov niag tsov tom no ces ua rau cov neeg sawv daws mas ntsia peb tus txiv yawg qhov muag nruj qoom xwb lauj. Ces peb tus txiv yawg hais li ntawd ces yawg xam qhov muag hlaws hlo ho cum le npaum tus neeg cum cuv rau sawv daws lauj. Ces ua rau cov kwv tij ntawd ces cia li ntshai tag yoob tag li ces nim no peb muaj kuv ib tug tij laug los yog peb tus txiv yawg ntawm no tus tub na, yawg los kuj yog ib tug maum pha tus tuav tsiaj thiab ces yawg thiaj los hais rau peb txiv yawg hais tias, txiv, txiv, koj hais dab tsi na, koj ua dab tsi li koj na, leej twg na no ces peb tus txiv yawg cia li pw nthi xyab kwv tawg ncab ncab lawm ces cia li ntsiag moo to li. Ces niag miv ntawd ces cia li ntsiag ntawd lawm, lawv tsis tawm mus xauj seb dua twg lawm no na. Ces thaum no peb tus txiv yawg ua li ntawd tag ces peb tus txiv yawg cia li mob hnyav lawm zuj zus ib hnub si lawm zuj zus lauj. Ces peb tus txiv yawg ntawd mob tau muaj peb hnub tom qab kiag xwb ces peb tus txiv yawg ntawd cia li tuag lawm na. Ces thaum peb tus txiv yawg ntawd tau tag sim neej lawm ces neeg zej zog sawv daws los yeej hlub hlub peb tus txiv yawg, vim peb tus txiv yawg ntawd yog ib tug neeg pab pab sawv daws ces lawv kuj tuaj nrog peb tus niam pog thiab kuv txiv lawv sawv daws muab peb tus txiv yawg ntawm no ua dab ua qhua na. Ces peb tus txiv yawg ntawm no yog ib tug neeg uas nim no paub paub tej cov dab qhuas no ces lawv thiaj muab peb tus txiv yawg ntawm no ua plaub hnub nkaus no. Muaj tau plaub hnub ntawd mam li muab coj mus pov tseg no na. Ces hnub uas lawv hmo lawv yuav muab peb tus txiv yawg ntawd coj mus pov tseg ntawd no ces hnub ntawd sawv daws puav leej tuaj coob coob rau hauv peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawd lub tsev lauj. Ces ua cas muaj ib co niag me nyuam yaus ntawd mas thaum ntawd twb tsis tau tsaus ntuj no, twb tsis tau tsaus ntuj, ntshe heev kawg los ntshe nyuam qhuav yog thawj tsam li uas 5 moos 30 los 6 moos ntawd xwb ces nyuam qhuav pib tsaus ntuj zog nyob nyob los yog hais tias ntuj tab tom sib faib sia ntawd. Ces muaj ob peb teg me nyuam yaus ntawd ces txawm taug kev pem tuaj rau nram peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawd lub tsev. Peb tus txiv yawg Paj Zeb lub tsev ntawm no no mas nyob rau nram ib nrab zos tsawv lawm no. Ces ob tug me nyuam yaus ntawd taug kev pem tuaj tsaus ntuj zuag ces cov niag txheej thaud mas peb sawv daws puav leej paub xov laj kab thaiv npua thiab no na yom. Ib lub tsev ces lawv xov ib qho laj kab lawm peb tias xov loog thaiv ib qho deb tsawv deb tsawv ntawd kom nyuj twm thiab npua tej txhob nkag los tau rau hauv yus lub tsev no na yom. Ces yog li ntawd ua cas ob peb tug me nyuam yaus ntawd taug taug kev pem tuaj yuav los txog ntawm uas peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawd lub tsev ces pom tib tug tsov no na, tib tug tsov txaij nraug zees nyob rau ntawd ho lub niag duav nrad mas txij caj dab ntawd nrad ces hnas lub niag tsho hmoob sia tib tug hla liab hla ntsuab cuab tsis nyob rau ntawd, thiab pom ob tug niag me nyuam yaus me me aiv li 3 xyoos los 4 xyoos ntawd ces nkaum rau ntawm ntsa laj kab ntawd, niag tsov ces niag loj loj ces cov niag laj kab ntawd los lawv tsis xov siab siab thiab no, txij qhov tsos ntawd xwb na. Ces niag tsov ntawd ces twb luaj niag heev nyuj lus, tib tug zoo li ntawd txaij nraug zees nyob rau ntawd ces ntshe cov niag ntawd tsis nco qab faj cov niag me nyuam yaus ntawd no na yom. Ces cov niag ntawd cia li nyob rau ntawm ces kaum vaj ntawd ces ze ze rau ntawm uas peb tus txiv yawg Paj Zeb tsev ntawd tshuav li ob lub tsev lawm xwb no. Ces ua li cas ces yawg ntawd taug kev tuaj txog ntawd ces yawg pom lauj, pom cov niag ntawd ces nyob cuag tsi ntawd ho ob niag poj ntxoog ib niag ces xauj qis qis ho ib niag ces zaum rawv saum niag tsov ntawd lub niag nraub qaum ces tab ntxhi ci caug ci caug ci caug ci caug ho niag tsov ces nyooj tas zog no na. Mau mau no ces ua rau cov niag me nyuam ntawd tig loo pom ces cov me nyuam ntawd quaj ntuj quaj teb lauj, quaj ntaug taw mus ntaug taw los quaj ntuj quaj teb hu niam hu txiv ces ua rau lawv ob peb yim nyob ntawd ces lawv hnov ces thiaj tawm tuaj xauj na. Ces thaum lawv tawm tuaj xauj ces yog cov niag me nyuam ntawd ces cov me nyuam quaj taw tes nkis rau tom ntsa kab tias muaj ib niag mlaus nyob tod, ib niag mlaus nyob loj loj nyob tod no ces ua rau lawv tsis tau luag lauj. Ces lawv thiaj li nqa kiag cov niag me nyuam ntawd mus rau hauv tsev na. Ces lawv tawm tuaj xauj ces tsis pom dab tsi li, ntsiag ntuj teb ntsiag moo to, ob niag me nyuam poj ntxoog ntawd tsis pom, ho niag tsov ntawd yeej tsis pom na. Qhov ntawm no mas raws li tus tij laug ntawm no nws muab tuaj mas nws tias muaj tiag tiag li no, muaj tiag tiag li tsis yog dag no. Ces cov niag ntawd kuj mus xauj xauj tag tsis pom ces cov me rov qab los lawm. Ces kaj ntug tag kis lauj, lawv thiaj coj peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no coj mus faus. Ces coj mus faus tau peb hnub ces hnub thib peb no na yom ces lawv mus txhim ntxa no. Lawv nyuam qhuav mus txhim tau lub ntxa tag rau ntawd xwb ces ib qho ntawd rau pem mas yog ib qho niag hav zoov loj lawm, ho ntxij ntawd los no ces yog cov niag hav, hav paj dawb tej ntawd dog dig xwb no. Ces coj peb txiv yawg mus faus rau ib qho twm zeej li ntawd rau ntawd ces ua cas muab faus tau peb hnub ntawd lawv mus txhim ntxa tag los ces hnub thib plaub no na, ces ua cas txawm muaj ib tug txiv yawg, nws yog phaj yawg lawm no. Nws yog phaj yawg lawm ces ua cas nws mus tom teb los ces txoj niag kev mas ib nyuag qhov deb tsawv ntawm lub toj ntxas ntawd ntshe muaj li peb los yog plaub lub quav tsev ntawd. Ces ntawm lub ntawd ne ces muaj peb tus txiv yawg ntawm no tib lub ntxa ntawd xwb no, ntxa twm zeej xwb no. Ces ua cas nws taug kev tau los nws los ces twb yog tsaus ntuj zuag ntawm qhov muag lawm pom neeg tsis tshua tseeb lawm. Ces nws maub tod los ces maub dub xwb teeb nyem los tsis muaj nrog luag taws los. Ces ua cas nws maub tod los ces pheej hnov hu no na, pheej hnov hu li ib tug neeg laus hu, Yawg Paj Zeb, sawv los peb mus no. Ces ntsiag lawm. Ces nws mloog ntsiag lawm tab sis nws los ob peb kauj ruam ces hnov rov qab hu dua, Yawg Paj Zeb, sawv los peb mus no. Ob, yawg mloog ob peb lwm nws mloog tsis tseeb kiag ne, zoo li nrov tod tuaj tiag na no. Ua cas tus txiv yawg ntawm no nws xav tias ntshe yog peb niam pog nco nco peb niam pog tuaj quaj no na. Ces nws thiaj maj mam ua ko taw sib sib tod los ces los ze zus ze zus ntawm ntxa ntawd tsis yog, txog ntawd ntsia ho tib tug tsov nyob rau nram qab rooj ntxa ntawm no, lub niag duav ntawd mas hnav tib ce zam Hmoob no na, khau hla liab khau hla ntsuab pawg lug tib lub zam Hmoob ntawd ces tib lub tauj ntxhov nphoov txaij nraug zees luaj nkaus li tus niag hav nyuj tiag lauj thaum no yom. Ces nws sawv ces nyob rau ntawd ces tib tug ntseg ntsees ces pheej hu no na. Yog koj mloog tsis zoo no ces zoo li yog nws hu no, pheej hu yawg Paj Zeb, sawv los peb mus no. Tiam sis yog koj tig kiag pob ntseg mloog zoo mloog lawm ces tsis yog lawm no na, nws pheej nyooj lawm xwb no, nyooj no, nyooj no, ua rau tus txiv yawg ntawm no tsis tau luag lauj. Ces thaum no tus txiv yawg ntawd thiaj li qw tib suab tam sim ntawd los na, leej twg nyob no pab kuv no ces txiv yawg ntawd ces tuam phov ntws ho kawm tej poob tag, riam tej mas poob tag ces yawg ces quaj los quaj ho qw los qw khiav ntawd los rau tom zos no lauj. Ces ua rau cov tom zos no ces hnov ua cas tus txiv yawg ntawm no quaj ntuj quaj teb kom pab ne no ces lawv thiaj li tawm kiag teeb ntawd mus rau nraum zoov ces tus txiv yawg ntawm no quaj ntuj quaj teb los txog lauj. Ces lawv nug tias yog ua li cas no ces tus txiv yawg no mas tham tias, nim no kuv los txog tom nim no yawg Paj Zeb lub niag ntxa tod mas kuv pheej hnov hu hu yawg kom yawg sawv los, sawv los peb mus, sawv los peb mus no ces kuv ua ko taw sib sib tod los txog tom ntxa no ntuj, tib tug tsov luaj nkaus cov heev nyuj nyob ntawd, Lub niag caj pas ntawd rau nram lub niag pob tw no mas hnav tib ce niag khaub ncaws Hmoob dub nciab hos, tib lub taub hau txaij nraug zees mos, txaus ntshai tsis txaus ntshai, sawv cuag niag aub rau nram rooj ntxa hu yawg Paj Zeb tas zog no ces lawv tias dag pob, dag los tiag na. Ces tus txiv yawg ntawd kuj tias muaj tiag tiag li ntag, nej tsis ntseeg nej sim mus saib seb mas tseem nyob tau no ces tsaus ntuj lawm lauj. Thaum no tsaus ntuj lawm ces hais tus los tus tsis kam, hais tus los tus tsis kam ces lawv thiaj li tso tseg ntawd no na. Ces kaj ntug tag kis ntawd ces lawv thiaj li mus tham rau txiv yawg Paj Zeb, peb tus txiv yawg Paj Zeb no cov tub los yog peb cov tij laug no na. Ces thaum lawv mus tham tag rau ces lawv thiaj li sawv daws cab aub thiab nqa nruas neeb thiab nqa phom nqa hneev, tus yuav nqa dab tsi los nqa na thaum ntawd na. Ces thiaj li tuaj mus txog rau tom peb tus txiv yawg Paj Zeb tom no lub ntxa no. Tuaj mus txog tom no ces lub niag ntxa ntawd tib lub qhib ntshuv, muab tej ntawd dawj mas hneev tsov mas loj laig, cov hneev tsov mas tseem loj tshaj ib xib ntawd no. Lub tsawg teg os. Ces lub niag ntxa no ces qhoob ntshuv yeej tsis pom peb txiv yawg Paj Zeb xyov nws rau nws rooj teb twg, tej nyuag txiag ntawd ces txheej thov mas lawv faus ntiav ntiav thiab xwb no. Ces tej nyuag txiag tej ntawd ces tawm tag ces tus neeg zoo li cia sawv lawm li tsis pom dab tsi qhov twg ntab ntws li ces ua rau cov ntawd aub mas txog ntawd mas aub mas quaj pos tw nthoob xwb ntag, aub yeej tsis kam mus nrad, aub mas quaj txawv txwv txawv txwv rau ub rau no los nyob ze ze ntawm cov tswv xwb ces lawv cia tias yog zoo li no ces tsis pom qab ua li cas lauj, cia li muab kho rau lauj. Ces lawv cia li rov qab muab peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no lub niag ntxa ntawd koj dhos rau xwb na. Lawv muab dhos rau ces lawv cia li muab faus li ntawd lawm ces lawv tos puv tsug kiag ib tsug 13 hnub xwb ces lawv cia li muab peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no tso plig mus lawm. Ces peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no txij hnub ntawd los txog rau niaj hnub nim no ces peb tus txiv yawg Paj Zeb ntawm no kuj tsis pom nws los ua npau suav thiab kuj tsis muaj leej twg pom hais tias xyov yog tsov muab nws ev mus lawm los, los yog xyov yog nws ua nws li cas los yog xyov nws sawv mus lawm, yeej tsis paub li no. Ces zaj ntawm no ces kuj ib zaj muaj nws tias muaj tseeb tiag tiag li ntag, yog tshwm sim kiag rau no nws yawg los ntag, es nws txiv thiaj li tham qhia rau nws, nws thiaj li muab tuaj kuv tham no raws li tus tij laug ntawd muab tuaj rau kuv na yom. Mas yeej tias zaj no mas muaj tiag tiag li ntag no na, tsis yog dag li no. Ces yog li ntawm no, zaj ntawm no kuj yog ib zaj dab neeg lawm xwb es kuj muab tham ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua saum no no na yom. Tsis yog hais tias yuav tham los thuam ib tug kwv tug tij los yog ib tug niam tug txiv twg los yog ib cuab xeem Hmoob twg. Peb tsuas yog tham tej niam tej txiv lub neej yav tag los ua kev lom zem nyob rau saum YouTube saum no xwb thiab no yom. Es thaum kawg no kuj ua rau tus tij laug kuj ua koj tsaug ntau uas koj kuj tseem muab tau koj zaj dab neeg txaus txaus ntshai thiab tu siab ntawm no tuaj rau kuv tham es kuv ua tham tau qee qhov poob lawm no los koj zam lub txim pub rau kuv thiab. Vam thiab cia siab tias tej zaum tom ntej no yog koj tau mus hnov los yog tau mus pom tej cov txawv li zaj no, koj kuj tseem yuav muab tuaj rau kuv tham dua thiab es ua koj tsaug ntau thiab na yom. Es ib tsoom phooj ywg mloog txhua tus, thaum nej mloog tag lawm nej leej twg ho tsis tau nias lub tswb caum kuv no los ho pab nias lub tswb caum kuv es thaum kuv tham tag kuv tso kuv cov dab neeg tshiab no ces nej thiaj thawj tug yog tau mloog ua ntej tshaj plaws thiab no yom. Thiab tsis tas li ntawd ho pab mus nias tus taub ntiv tes tsa rau kuv es txhawb dej siab kom pab txhawb nqa kuv tshooj dab neeg ntawm no kom nws nrog peb nyob ntev ntev lawm yav tom ntej thiab na yom. Thiab tsis tas li ntawd yog nej leej twg ho muaj dab neeg los yog neej neeg xav kom kuv muab tham no los txhob ua siab deb, nej nkag mus rau tom Facebook na yom. Nej mus ntaus tias dab neeg Hmoob Noom Hej tus niam ntawv me thiab nej txhob txav os. Ces nej muaj peev xwm yuav xa tau nej cov dab neeg tuaj ncaj qha rau kuv lawm. Es yog thaum kuv mus pom lawm no ces kuv mam li ho muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog thiab xwb na yom. Es ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj los nyob rau lwm hmo, sawv daws nyob zoo.